It is hereby approved the Karbi Anglong Women Justice Forum, Langhin Branch, to work for the better interest, development, and to protect the injustice activities in the area with following portfolio. Kareng Basumatary, Langhin Town, a president, তাৰে president, তেওঁলোকৰ president হয়। Kanong Singnarpi, Langhin Town, vice president. নাথাকা সময়ত general secretary আছে বীৰা তেৰাংপী। আপোনালোকৰ general secretary হয় বীৰা তেৰাংপী। আৰু assistant general secretary আছিলে, assistant secretaryটো গীতা খাকলাৰী। এইটো secretary নাথাকা সময়ত এই বাইদেউ থাকিব, কাৰণ বন্দনা তেৰণপী, ডকমকা লাংপাহাৰ, public secretary। Jaipong, office secretary. Doma? Jaipong Tokbigaon. Secretary. Basumatary, Langhin. আপুনিও মানে office secretary, মানে নহয়, অ, office secretary, office secretary দুজন দেই। এইজন আপুনি। Anjali Nath tang itum hala Dokmoka thana along dei. Itum so-arlo aphansi, thanglak de aphansi, daroka, police daroka atum areng kapaso ajoine itum so-arlo thurpaklo, pini alangli ke justice longloklo. Pinan ta nangjok tanglo. Alangtum aphan ketheng atum aphan ta itum punishment pilonglo. Jo akangsai longloklo. Lahui akangsai itum klemji pulote nangne inutvet ke klem un-e. Itum chelangpet. Epeng, ebitung isi isi itum klem nangji. Lasi lason kesung ke Dokmoka detdetlo, Langhin detdetlo, Phuloni detdetlo, abang kangpi ta dolo kesung vangji. Tangte non dak Langhin abang ta lahai along nanglitum kelang un thek kacherap un thekji aphansi la totong abang ke klemponlo. Seta, nanglitum keja abangphu lapen abangpi atum jongsi nangmethang a-ot adur jongsi meme akhai no tovar si mathapon pulote hala abang ta nanglitum along hala niyom dok beji. Lasi lahai angbong ta itum mathapon nangji, chelepon nangji. Itum keklem at kedam along tame, kaike tame akam thil et, extra vet alam akam itum klempon nangji. Lapuson aphan kali, athema labangso asong lake so-arlo mate Karbi longri along kedo khei tin aso-arlo atum aphan kesung angbong pen kopusonsi kerapdun thekji ma, kejok van kevan thekji ma, labangso abangsi ilitum abang ke klempon nangji. Tangka poisa lake kaike kaita dolo kaita avelo. Tangka ahin ajongsi patherong pulo tangte labangso asong lake kevirdetpo. Athema monit atum itum aphan kopilo, amullo mate ador nangpipedetpo. So-arlo atum lake pirthe kesung an ke so-arlo atum ke chechak nangkok. Ehem pen danglok, pirthe kejui along punon, hithi along punon, ba tovar kedam un ahut punon, so-arlo pulote asap-o kechere kedo nangkok. Laso apotsi labangso asong lake so-arlo sarpimar pupelo, okarjang pupelo, oso thihek bihek pupelo, so-arlo pulo tangte kesung ke isinat. Ephrang so-arlo atum akejok van kedoji aphan, esomar atum akejok van kedo longji aphan pu nanglitum jongjong pen, nangning kehang pen nanglitum kachesik pen pini labangso arni nanglitum, kopilo kepupo, kithikpon arni nelitum Central Committee ahin pen President, Secretary lapen Office Secretary aphan nangkephapon lake pini ladak nelitum nangkachetongdun long lake nelitum ta kopai the pusi chelakhaponlo. Lapen pini nelitum nangkethan kemum mate kechit chepare pu ahisap lo kachethan kachimun pulo. Keklem kedam kopusonsi ilitum klempon nangji ma, labangso abang nelitum kethek an ason an abang ke nanglitum aphan nangthanpon-ikpo. Ilitum labangso aso-arlo asong keseng lake konane tangka ka-demand damji ba la pu aphan kali, ba komane aphan ilitum lason kechokche kenep dam pen Kedo ajoine pensi laso kachepajokji aphan pusi nelitum dak Branch Committee seng nangkoklo, lasi la Central Committee body atum aphan ta thanlo. Lasi laso platform along pen nelitum isi klem nangji ma, alanglitum aphan jumesen jumesen alam aphan pon pusi neli labangso pati. ইয়াত কিবা মিটিং পাতিছে, সেইটো ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ। মানে এইবিলাক কি কি কৰিব লাগে, কি কাম কৰিলে কি হ'ব আৰু কিবা ক'লে কি হ'ব, এইবিলাক বাইদেউবিলাক এতিয়া কৈ যাব। ইমানে।